Ndifuna kufanana ndi Yesu makhalidwe yanga. Ndifuna kufanana ndi Yesu makhalidwe ya o makhalidwe yanga, makhalidwe yanga, makhalidwe yanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu makhalidwe ya wakupemphera kwanga, kupemphera kwa pemphera kwanga, kupemphera kwanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu kupemphera kwa o mayendedwe yanga, mayendedwe yanga, mayendedwe yanga ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu yendedwe ya o makhalidwe langa, khalidwe la khalidwe langa, khalidwe langa ine. Ndifuna kufanana ndi Yesu makhalidwe yanga. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 15 June 2023, subtopic khalidwe la Chikhristu. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kufunikira kwa malo. Makomenti amene dzulo abwera, ndemanga zimene omvera apereka dzulo, zikutsimikiza kuti zinthu zina zalimba kwambiri chifukwa cha malo. Believer, tikupembedza Mulungu amene amalemekeza malo. Yawe ameneyi alibe chisawawa, kuteku amakudikirira mpaka na malo otasintha, malo otasintha. Abrahamu akumuwuza kuti ndili mdzambiri zoti ndichite nawe, koma sindingachite ulipompo. Chokapo, tulukapo. Believer, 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 ndimati ndikubwezeresani mbuyo pang'ono mchipangano chatsopanochi. Atabadwa Khristu, anzeru akummawa akuti ankalondola nyenyezi, ndi ankayenda, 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 nkaunikira. Koma anzeruwa atafika pa Herodi, malo achideso, atafika pa Herodi, pa mfumu yoyipa, atafika pa Herodi mfiri, akuti nyenyezi sinawalenso, nyenyezi ija sadayionenso. Believer, believer, Mulungu amalemekeza malo, and kuwala kudachoka pakati pawo chifukwa choti adali kwa Herodi. Adakambirana ndi Herodi: "Tifunafuna mwana, kwabadwa mfumu kuno, tili mzinthu zoti timpase." Kuyang'ana kumwamba, chindima chili thi. "Inkatiwalira nyenyezi yaleka pati? Tikufika mpoloti yanu ino, kumwamba kukunkawala, koma pano kuwalako sikukuonekanso." Tamvera mwana Mulungu, arangochoka pa Herodi, arangochoka malo a Herodi, kumwamba nyenyezi ija idawala nkuyambanso kwatsogolera. Ndimafuna ndikulimbikitse, ndikunena ndi wina: kuwala kwa Mulungu kudachoka chifukwa cha malo amene uli. Mavumbuluso amene udali nawo kale aja adatha chifukwa cha malo amene uli. Utumiki umene udali nawo uja udasungunuka chifukwa cha malo amene uli. Believer, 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 tunena ndi ampira, ndivomereza abusa, abusa, nzona malingana ndi ndemanga zimene ndalandira dzulo, makomenti amene dzulo abwera: "Abusa, mulankhula ndi ine. Chimene ndidalidzana si chimene ndili lero. Abusa, mukulankhula ndi ine. Changa cha uzimu chidasungunuka chifukwa cha malo. Abusa, mukulankhula ndi ine. Changa chenicheni cha intercessor chidatha chifukwa cha malo amene ndikugwira ntchito. Abusa, mukulankhula ndi ine. Banja langa li gwede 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 chifukwa cha malo amene ndili." Ndimafuna ndinene ine, believer, malo, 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 musamalire. Ndili mfunso: kodi malo amenewo dzuyenda? Malo amenewo mulumikizanabe ndi Mulungu? Malo amenewo mulotabe zabwino? Malo amenewo mavumbulutso abwera. Malo amenewo chautumiki chilipo. Malo amenewo simudayamwidwe, believer, sudayamwidwe. Adali woyaka, adali woyaka. Atapita mujoni, atapita mujoni, kuyaka konse kudazima. Malo. Mayi wa ulemu akaitana mamuna umangoti be, akangoitana kumangoti bambo, koma atafika malo ena chinzimayi chasanduka chibandubandu. Malo, believer, ndimafuna ndikulimbikitse, malo ngofunikira. Mudziwa zinthu zina zimadula chifukwa cha malo. Malo, believer, usanditsutse. Chipisi chomwechi chapachiwayachi uchipeze mnyamata wina akuchotcha pachiwaya mwambamu, atamangira kansasa kache, chimbale chachikulu, mudzamva 1000, chipisi chambiri. Ndiye musinthe malo, mukalowe malo odyera alendo pa restaurant ina, kapena pa lodge, kapena pa hotelo, mukamva chipisi chomwecho. Ndikuti chomwecho, mwina chapanja chija nkukhala chambiri, chomwecho mudzamva 6000. Malo, believer, usanditsutse. Malo, malo. Fanta imweyi ali pa mtengo wa 500, mitengo odziwika mdziko lonse, koma Fanta yemweyi upite malo eno ukadabwa, ukadabwa. Ndikukumbukira ine inali 2000 and kodi and 11 kapena 2009, mdzaka zimenezi, believer, ndachitika chisomo. Nali mzungu wina anatitengera kumangochi, nakagona kumeneko. Haleluya! Kufika pa lodge ina pano, malo bwanji apano, ndalama zakuti, koma titafika lodge ina yoyandikana kwambiri ndi nyanja, nafika, believer, amati chani, Malawi Sunday, ngati dzina ndikulondola, nazungira kumene kuja, nalipo angapo ndithu, koma mene akutchajira room lomwelo, iwe nkumadabwa. Masiku amene wankapanga 70,000 fandikale, ndikuyamba ndikudali kudula kwambiri. Why? Malo pafupi ndi nyanja, malo. Ndipo bwera padatichitira chisomo, titafika pa Zomba, akuti tiyeni mukaone kuchawe. Ndiye tidabwera nkuti masiku amenewo Fantai ali pa mtengo wa 50 kwacha. Chaka chenichenicho ndachiwala. Haleluya! Ndiye tidabwera ife pachawe, tidampezako Fanta kumenekoko ali pa mtengo wa 400. Tili modzi, mwana Mungu, botolo limodzi pachawe 400, munsi mwa Zombamu akhoza khala mabotolo okwanira 8, koma mwamba pa phiri la Zomba 400 botolo imodzi, koma botolo yomweyo kuigula munsi mwa Zomba mtawuni ndi 5 ndi 50 kwacha. Ndi pa 400 musi muja ukadatha kubudula mabotolo 8, koma mwamba chifukwa cha malo kuchawe 400. Ndipo dadali mzungu adagula, koma ine ndidadandaula, sindikadatha kupirira fauda kungoona chabe, sindikadatha kupirira kangomwera pansipa ndi mtengotu wa mabotolo ambirimbiri. Mukutha kuona, mwana Mulungu, malo zinthu zina zimadula chifukwa cha malo. Zomwe zomwezo kudzipeza kwina nzotchipa kwambiri, zomwe zomwezo kudzipeza mwina chifukwa cha malo nzodula, nzodula. Nsima yomwe yakhoza kuiphika mzima yapa, kuiphika ndi nyama yachankhuku kotcha bwino, nkukuzonayo kuti aa, mbale itu ndi 800, koma yomweyo yomweyo muipeze pena polemekezeka kwambiri, yomweyo, believer, tamvera, ukhoza kuigula 7000. Malo. Amalemekeza malo Yawe, malo amalemekeza kwambiri Mulunguyi. Akanena kuti choka, udzichokapo. Kuteko ambiri tamchedwesa Mulungu chifukwa cha malo. Dzanu dzikadayenda kalekale, koma makakamira malo. Muli kakakakakaka pano mpa atate wanga, kakakakakaka pano agogo mapanga dzino singachoke pano, kakaka. Funso nkumati, kodi Mulungu akufuna mukhalebe pompo kapena ayi? Ngati Mulungu sakufuna pamenepo, believer, mukalambira pompo, muthera pompo. Chaulemerero, mdzodzo, chodabwisa cha Yawe sichichitika mpakana utachoka pamene, mpakana utachoka pamenepo. Haleluya! Malo ngofunikira, malo ngofunikira. Mvetsera Mulungu akuti bwanji ndi malo amene uli. Molingana ndi ndemanga za dzulo, wina amachita kulira kulira: "Abusa, Mulungu andilankhula, Mulungu andilankhula, ndidasungunuka, ndidatha." Sindikudziwa inuyo, sindikudziwa inuyo, chilipobe choyaka? Chilipobe choyaka? Muchitabe onga dzulo? Mumvanabe ndi Mulungu onga kale? Voice ya Yawe iumvekabe kapena ayi? Ena kuti nzona abusa, mabanja ena atisungunula chauzimu. Oh, haleluya! Loleni kuti ndilowe muchalero chimene Mulungu andisenzesa. Khalidwe, khalidwe la Chikhristu. Believer, ku Chikhristu kuli khalidwe. Abrahamu adali nkhalidwe lapadera imene idampangisa kupambana. Abrahamu ankadziwika, adali nkhalidwe, adali mzinthu zimene iye Mulungu akamapenya mwa iye amamva naye kukoma kwambiri. Adali nkhalidwe losiyana ndi ena. Abrahamu sakufanana ndi Tera, Abrahamu sakufanana ndi Nahori, Abrahamu sakufanana ndi Harana, Abrahamu sakufanana ndi Lori. Zochita za Abrahamu zikukhudza mtima wa Jehova. Khalidwe la Abrahamu ikunkopa Mulungu, khalidwe la Abrahamu njokoma. Believer, pali zonuna, zotsekemera, zaulemerero, zolimbikitsa zimene Abrahamu adali. Ndimafuna nkulimbikitseni ifenso ngati ana a Yawe. Ife ndife mbumba ya Abrahamu, zidzukulu za Yakobo. Wina wache adayimba choncho mdziko muno: "Ndife mbumba ya Abrahamu, zidzukulu za Yakobo." Ndachiwala chunicho, mmandivutanso. Musandichonge kuti ayimba nyimbo ya anthu osapemphera. Ngopemphera. Oh, haleluya! Ndife mbumba ya Abrahamu, zidzukulu za Yakobo. Ndife mbumba za Abrahamu, ife mbumba za Abrahamu, Ayuda ene ene, mbumba, mbumba ammazidziwa kaya. Now tikuyenera kukhala mmakhalidwe oyenera, makhalidwe olongosoka, makhalidwe okopa mtima wa Mulungu, makhalidwe opereka chidwi, makhalidwe tikamachita zinthu zina dziko zichita zoti awa ngopempherawo. Khalidwe ena, makhalidwe athu ngoyipa kwambiri. Tikamakhala kutsogolo nkumayimba kwaya titavala zofanana onga angelo, koma tikamachoka pakwaya khalidwe lathu anthu odabwa nayo. Khalidwe limene tikumachita kunsika, khalidwe limene tikumachita kuntchito, khalidwe tikamakhala ndi ena chitadabwa anthu: "Kodi awawa ndi omwe aja kwaya mistress aja, ndacheyaledi omwe aja, amayi achigwirizano omwe aja, ndi akulu mpingo omwe aja, ndi adiko ndi omwe aja?" Zikuchitadabwisa. Ndimati nnene tili nkhalidwe ana Mulungu ngati Akhristu, khalidwe, ndife ana akhalidwe. Tumvana ka? Abrahamu anali womvera, khalidwe. Kumvera. Mulungu atamuuza kunena kuti tuluka, adatuluka. Ndiye kumverako. Haleluya! Abrahamu adatuluka. Mumamvera? Khalidwe lanu nja mtundu wanji? Mumamvera inu ngati believer, ngati wopemphera? Mumamvera? Mulungu akanena, mumamva liwu lake? Mulungu akadzudzula, mumamva? Mudziwa, dziko langa ladzadza ndiye makani andale. Meseji ikamalalikidwa, believer, pano kumakhala kumwamba alankhula. Imanene nthawi ina, tikamapasidwa katunduyi, tikamapasidwa meseji, pena pena dzimachita lemera. Pena tikulandira katundu, believer, misozi imakhala ikugwa, misozi imakhala ikugwa m'maso kumona katunduyo. Mtundu wanga achilandira bwanji ichi? Achilandira bwanji? Zina zimabaya, zina nkupwereka, zina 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 nkufika pena kuti aa, ndiye kuti amene sindinkondanso. Believer, believer, nzopasidwa izi, amachita kutipatsa kuti senzesa katundu. Ndikamanena kuti ameneyo si wanu, mulekeni, amakhala kumwamba anena. Dziko langa ladzadza kuwumirira zinthu zaeni. Dziko langa ladzadza kudikirira, sikufuna, amangona bola mpeseka, ndiye ndithana ndi ameneyo. Tikamanena kuti bwererani, ananu akukufunani, kumakhala kumwamba tisanzetsa katundu. Wina adachita nena, "Abusa, mmadabwa ine mudandidziwa bwanji ndili kunyanja ndi wina?" And message imene chidandipangisa kuti ndibwerere, ndisamale ana. Kumakhala kumwamba kuti alankhula, kumwamba kuti alankhula. Ukabaya muvi, nimanena nthawi zonse, ndi bwino kungozula kuti balayo ipole. Osadana ndi opereka meseji, achitapasidwa. Osamalimbana nawo achale, achitapasidwa, si yawo mesejiyo. Osamalimbana ndi agama, agama si zawo, amachita kulandira kwa yawe kuti kagawe ichi lero, kagawe ichi. Ndi mukamadzuka kumana kuti mwamva bwanji meseji imene ya agama, mwamva bwanji lero? Believer, timafuna ndinene, udzisamalitsa kwambiri kuchitira chiwembu mtumiki. Udzisamalitsa kwambiri and usamakhala nawo mgulu yopanga support. Ayi, ayi, meseji imene, ayi, ayi. Inu, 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 oyamba na mtumiki amayilowerera ndi Mulungu. Kuteko ena amalandira matemberero pa choyipa chimene achichita. Ndimafuna ndilize khwerere: samala kwambiri ndi machimo achigulugulu. Udzisamala kwambiri ndi zinthu zachigulugulu. Wina akamadzuka kuti ndadzuka, ndifuna ndinyoze mtumiki wakuti, muleke, akumanenaso yekha, muleke. Koma tikamati basi tikhale gulu nkumati inde, meseji imene isadalalikire bwino atchale, inde, inde, asambani imene isadalene bwino, agama imene iyayi, amenewa. Ena amafika posimbwa kunyoza magulupu. Ndimafuna ndinene, kumene timalandira ife meseji kumakhala inu kulibe. Tikamapasidwa katunduyi, timakhala tili yawe. Ndiye yawe amanena kuti usakope nkhope zawo, usakope nkhope zawo, koma kanene. Ndiye meseji ikamabwera, mudzinguti, "Ambuye, zikomo, ndamva." Believer, tili limodzi kaya? Ndimafuna nnenene, khalidwe la Chikhristu nkumvera. Mulungu akanena kuti ichi nchoyipa, nchoyipa. Mulungu akanena kuti aa, usamachite chonchi, dzazisiya. Abrahamu adali pamalo ndi tate wake. Atamwalira tate wake, kumwamba yawe adati utulukepo. Chapter number 12, buku la Genesis, chapter number 12, adatuluka mkulu. Kuyitanidwa kwa Abrahamu, Mulungu adamuyitana, "Chokapo, utuluke pamenepa." Khalidwe angati Mulungu amene ayitana kuti achoke koma sakuchokayi? Mwalanda ndani, Khalidwe lanu nja mtundu wanji? Muli nkhalidwe lanji? Mumatani? Anthu akamanena kuti ndine wopemphera, dzumakayikisa khalidwe, machitidwe anu ngotani? Abrahamu adali wodzichepesa. Mkhirisitu amadziwika nkudzichepesa. Mukamakhala pa ntchito, dzichepeseni. Mukamakhala pa utumiki, dzichepeseni. Mukamakhala pa ministry, dzichepeseni. Ambiri chifukwa cha matukutuku Mulungu adatsitsa. Believer, nzolembedwa m'malemba izi: aliyense wodzichepesa Mulungu amamkweza, koma odzikuza onse Mulungu amatsitsa. Ndi wopemphera wa mtundu wanji odzikuza chonchi? Sungapereke ulemu. Patsogolo pako pali headmaster, patsogolo pa ma headmaster pali mapeya, ndi kuli masipeya, kuli a demo. Ndikukamba department tu ichi ya aziphunzitsi. Tidzipereka ulemu. Ah, head ameneyi, ah, head ameneyi, ayi, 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 ine sindingamulemekeze ameneyi. Tikuti kunda ndandusa, ine ndine wa PT. PT cha? Haleluya! Mulungu abweza ameneyo, ndi head wanu ameneyo. Aphunzitsi muli bwa? Mulemekezeni, dzichepeseni pansi pa mkulu wanu. Pitani pamenepo mukaonetsa zimene mufuna mukaphunzitsa. Kumakhala ma lesson plan, Scheme imalembedwa. Koma ena arambwali, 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 salemekeza tsogoleri. Mundimva kaya? Dzichepese, dzichepese. Nimafuna ndinene izi: ukakhala wodzichepesa, mmawa ukadzakhalanso iweyo pa udindo, anthunso amene udzatsogolera udzatani? Adzadzichepesanso pa iwe. Koma ukamakhala wamatukutuku, ukamakhala wandale kwambiri, nawenso ukadzabwezera umadzapezera ndi achamba kwambiri, nawenso nkumamba kwakukalasha, nawenso kumamvana upweteka. Mulemekezeni general manager, alemekezeni a director, alemekezeni a bishop, apaseni ulemu abusawo. Mulungu adzusa amenewo, ndi dokta wanu amene ndi wamkulu pa chipatala pamenepo. Chonde mulemekezeni. Ndimati mulemekezeni pa kampani, mugwira ntchito pa munthu, pa mzungu. Mulemekezeni amene mzungu amuyika patsogolo panu. Khalani wodzichepesa, khalani womvera pa iye monga khalidwe la Chikhristu. Tikuyendera limodzi ka? Ife tikumuona Abrahamu kuti mkulu amene adali womvera, adali wodzichepesa, adali wodekha. Udzadzina dzikuvula chifukwa chakupupuluma. Mkulu uyu adali wodekha, uyu amachita zinthu modekha. Dziko langa ladzadza ndi anthu aphuma, Anthu opupuluma. Kudekha, kumvetsera kaya Mulungu akuti bwanji, Mulungu akunenanji, akuti ndichite chani? Abrahamu anali watani? Wodzala ndi chikhulupiriro, ndi tate wa chikhulupiriro, khalidwe la Chikhristu, chikhulupiriro. Haleluya! Oh, haleluya! Amene ndi Abrahamu, munthu wolungama, kukhala wolungama. Believer, tikamanena kuti kulungama, ndikuti umachita zinthu zolungama. Mukulungamamu mukupezeka kudzipereka, mukulungama mukupezeka chilungamo. Kulungama mulibe chinyengo. Amachita zonse molungama onga believer. Dziko langa ladzadza mziphuphu, dziko langa ladzadza mzinyengo. Believer, tamvera, ndi khalidwe la dyabu. Mundimva ka? Chinyengo ayi. Ngati ana Mulungu, ngati Akhristu, tidzidziwika ife opanda chinyengo, tikhale ife okhulupirika. Mukulungama mukupezeka kukhulupirika, mukulungama mukupezeka chinyengo aa, mukulungama mumapezeka dzambiri. Zomveka, ana Mulungu? Tikanena kuti kukhulupirika, tikanena kuti kupanda chinyengo, tikanena kuti believer zikhala choncho, ndekuti udzichita mosiyana ndi ena. Haleluya! Kukhulupirika. Ukatumidwa, kukhulupirika. Zinthu zaeni uzikhulupirika nazo, kukhulupirika. Mudziwa, pali anthu ena kudziko langa ladzadza ndi anthu kudabwa kuti amene wakhalidwe lawo njotani. Kuwapatsa kalata yeniyeni, kalata iyi mukandipatsire kwakuti, ayitsegulatu, aone kuti mkalata muli chani, ayiwerenge yonse, ayimatenso. Chinzimu choyipa, khalidwe yonyansa. Amen. Kukhulupirika. Mukafika mmashopu mukapasidwa chenji chambiri, khalidwe la Chikhristu timabwezera chenji. Kudziko amanena kuti ndapata, atisapasa panyanya pamanja, ndi Chichewa cha anthu akugwa banja, tasapasa pamanja, ndapata. Ayi, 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 ayi. Believer, khalidwe la Chikhristu timabwezera. Mwandichulukitsira. Ah, ah, mwandichulukitsira. Ine dzandichitikira mu banki kangapo, kuwerenga, peza ndalama zija zaonjezeka, nkumbwezera teller, mwandionjezera ndalama izi. Teller ja nkundiyang'ana, mmapemphera kuti ndinu ndani paja? Okay. Ah, abusa Tchale, zikomo. Ubale udayamba pompo. Kukhulupirika, khulupirika. Dzikachuluka timabweza. Ena akagwesa zinthu zawo tikatola, akamadzisaka tipereke. Alipo anthu ena kungotola pansi kupeza 5000 mthumba kalekale, kupeza foni, kutola mthumba, kuzimisa pamwepo. Believer mtundu wanji? Isiye mmanja, ikamayitana yankhe, ndayitola ndine, muli kuti? Bwerani ndikumane pakuti pakuti. Situkakumananso, basi mundipase chiona maso, mundipase chiona maso. Foni imene kuti muigule pa kauntala imeneyi ndi 300,000, nde mundipasa chiona maso angawa 100 kuti musave 200. Mwamba geni, mwamba business. Khalidwe loyipa, mpaka nakukakamira, sindikupasani mpaka na mundipase choona maso. Munthu wa mtundu wanji amene mmapemphera kuti Yesu wake ndi uriye? Mukatola chamwini chikapezeka, perekani. Ena amachita kuthimisa, kufunsa, kodi mwanditolerako? Kodi mwandionerako? Mpaka na nkulumbira, nkulumbira, sindaone zedi, pali Mulungu wanga sindaone. Mwina tapitani, tapitani, ndaonana ndi wina wanjinga kupalasa kwambiri, mwina muthamange atola ndi amene. Simungapereke. Abrahamu adali wolungama, khalidwe kulungama, zamwini ankapereka, khalidwe kulungama. Believer, ndimati ndikulimbikitse, dzidzi zimachitika kwambiri kwa ana Mulungu. Change mudzibwezera zaeni, ekubwezera. Ena akamabwera mabasi, maminibasiwa, kondakitalo chamayiwala, ndiye mudzampeza litondovilo, safuna pereka mpaka na malo otsika, mpaka na malo otsika, kutsika pamenepo basi, uyo thamanga bwanja ta sadanditani, sadandikumbuse kuti ndilibe transport, mpaka nakufika mtchalichi nkukemona kuti aleluya, Mulungu ameneyi ndi Mulungu wodabwisa. Abale, nimapita Blantyre kuchokera ku Nsanje, ndidakwera minibasi, osandikumbusa. Kondakita kumanguza anthu patsogolo panga, anthu ambuyo mwanga, ine ntangokhala mpaka na ndafika Mblantyre, mpaka nene kutsika kwera ya Limbe, ndithu kundiona ngati ndapereka kale. Koma Mulungu uyuyu ndithandizeni kusangalala. Mbava, mbava. Mafuta amene mwayenderawa ndi anu? Galimoto imene kuti ayigule, mukamayima mtchalichi anthu kuti nkumachita nthungululu, ali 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 ali, Mulungu amene ide akuyendesani bwino, achemwa. Mbavayi, khalidwe loyipa kwambiri. Pereka wekha ngati sadakukumbuse, pereka wekha. Ena amadya m'malojimu, kutha kudya basi wautali. Mbava. Pereka wekha, muyitanitse kuti sindalipire, ndalama yanu iyi. Ndiye khalidwe la Chikhristu. Mundimvana Mulungu, mudzilipira ngongole, mudzilipira. Mudabwereka zayena, pano simukupereka. Mbava. Ndi believer wa mtundu wanji ongozembazemba? Believer wa mtundu wanji opanda kulungama? Believer wa mtundu wanji? Nthawi yanga siku ndilola. Believer, Abrahamu adali wolungama. Abrahamu sadalole kuti dzayena zikhale dzache. Abrahamu ankabwezera. Abrahamu adali wolungama. Titsanze amene, chifukwa ndife mbumba za Abrahamu. Haleluya! Makhalidwe ngochuluka. Adali wodzikhuthula mkulu amene adali wamtendere, sadali kukonda nkhondo. Abrahamu, wokhudzika ndi mavuto a ena. Khalidwe la Chikhristu, kukhudzika ndi mavuto a ena. Ndi mkatimo tikaifukula muli gawo lakupatsa, kuthandiza ena. Khalidwe la Chikhristu, moyo wa chifundo. Ne Chikhristucho, ena kuchita kuumisa mtima, mtima gwa, ena kuvutika koma mtima uli gwa, safuna kutenga nawo mbali. Mwana wina ulira njala, mwana wina ulephera sukulu, koma mtima uli gwa. Ndinopemphera mtundu wanji? Malanda ndani khalidwe imene? Bwanji mukuoneka oyipa mtima chonchi? Bwanji mukuumisa mtima chonchi? Nimati mdandaule ine, ana yawe amadziwika ndi zifundo, kukhudzika ndi vuto la wina. Wina akamadwala, kukhudzika. Wina akaenda nyengo za panic, kukhudzika. Ndiye mkatimo muli kuthandizana, mkatimo muli kunyamulana, mkatimo muli kudyerana, mkatimo muli zifundo zochuluka. Believer, umathandizako ena, Mumathako kuwathandiza ena, mumayimako ndi ena. Mundilole tionjeze timaminitsi tingapo apo, ndichite ndimalizitse, ndiombe mkota. Sinifuna kubwereza amene pammawa, Khalidwe la Chikhristu, kuthandiza, kupatsa, kukhudzidwa ndi mavuto a anthu ena. Muzikhudzika inu. Haleluya! Khalidwe la Chikhristu. Abrahamu analinso olandira alendo, kulandira alendo, kulandira alendo. Adaphikira, adadyesa mithenga Mulungu pa nyumba pa Abrahamu padali pa alendo. Alendo akamabwera, mulendo nkumadya. Mundimvaka? Ndikuti Abrahamu amalola kupha mbuzi yake, amalola kuotcha ng'ombe, amalola kuotcha nkhuku. Adali woweratu mkulu, zake zinkadyedwa ndi anthu, zake ankatha kulandira alendo nyumba mwake, ankalola kupereka ena khalemo. Nimafuna lize khwerere, kulandira alendo ndi khalidwe la Chikhristu. Ndimafuna ndikufunsa, mudalandirapo kale mlendo inu nyumba mwanu? Opemphera, mudamulandirapo kale? Mudalolako tsiku lina kuti mtumiki adzagone mnyumba mwanu, ineyo nkumphikira? Mudalandirapo kale mulendo? Tate wathu uyu, tate wathu Abrahamu, khalidwe lodyesa anthu idali yodadza, khalidwe yolandira alendo mnyumba mwace, khalidwe loyima ndi ena ndi Chikhristu. Dzimandidabwitsa, dzimandidabwitsa. Osakwazemba alendo. Ah, mwauze kuti ndachokapo. Mwauze pano malo pano palibe, ndachokapo ndipo ndidzabwera pakutha masiku 18. Mwalanda ndani khalidwe limeneli? Moti tikamapitilira ndi kufukula Abrahamu, pena timuona kulandira alendo, pena tikumuona kukhudzika ndi vuto la ena, pena tikumuona kufuna mtendere, pena timuona kudzikhuthula, pena timuona kudzichepesa, pena timuona akumvera, pena timuona magawo onse takambenapo. Tate wodzala ndi chikhulupiriro, tiona zambiri mwa mkulu ameneyi. Khalidwe lanu njotani inuyo ngati Mkhristu? Anthu akamakuyang'anani amalemekeza kumwamba? Muli nawo moyo wolungama? Mwabera atera angati osabwezera chinji? Mashopu, mu mashopu, Mwagula zinthu za 2000, mwapereka 5000, akukusinthani ndalama zambirimbiri, 5800 akupasani, inu nkutcholera mthumba nkumati praise God, sapasapa manja, mbava. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, lolani khalidwe lathu lifane nanu, mayendedwe athu afane nanu, mavalidwe athu afane nanu, machitidwe athu, anthu akamatipenya adzilemekeza inu. Mthandizeni m'bale wanga ndi mulongo wanga kuti adzichita onga inu momachitira, kuti paona ntchito zathu zabwino anthu alemekeze kumwamba. Tithandizeni. Oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.